Bueno, esto es una acción solidaria con los inmigrantes, tiene por nombre Fronteras Invisibles, se lleva haciendo 5 años. Este año tiene dimensión internacional, se hace en varias playas de todo el litoral del Estado español, en Italia y en Francia, en la frontera de México y Estados Unidos y en ciudades como Varsovia, Londres, Madrid y en una ciudad que es punto de partida de cayucos y pateras, que es Luga en Senegal. Hoy estamos en la playa de Poblenou con Tanquén Los Cies y la plataforma de Salambrar, con un símbolo que es un cementerio simbolizando los más de 20.000 muertos que ha habido en el estrecho, que han convertido aquello en una fosa común, y también denunciando las leyes que persiguen, criminalizan y explotan a los inmigrantes, tanto las leyes económicas como el Frontex, los centros de internamiento de migrantes, etc. Lo que pretendemos es también denunciar estas leyes injustas que atentan contra la dignidad de la persona y también mover las conciencias de los indiferentes. Estamos en una playa que todos hemos venido aquí a pasar un día placentero con nuestros amigos, con nuestras familias, pero queremos traer aquí que esta realidad es responsabilidad de todos y que todos tenemos algo que decir y todos podemos hacer algo. Entonces queremos provocar este diálogo con la sociedad, que creemos que realmente son los que pueden mover a los políticos, porque si dependemos de ellos no van a hacer nada. Hay intereses económicos y políticos que están por encima de la voluntad de dar una respuesta humana a esta situació. Jo soc la Cristina de Tanquem els CIE. Des de Tanquem els CIE recolzem aquesta acció proposada per a Desalambrar, per denunciar que aquestes fronteres invisibles no estan només en els límits dels països, sinó que penetren a les ciutats i també segueixen ocasionant tot aquest seguit de discriminacions, de maltractaments i també morts. O sigui, tenim diversos casos en el centre d'internament on les persones estan en unes condicions infrahumanes que hem denunciat moltes vegades, que fins i tot s'han acabat produint morts. I després, aquí en aquest barri on es situa l'acció, hem tingut també recentment, aquest estiu, l'Ajuntament ens ha demostrat el tracte o el maltracte que dona a aquestes persones immigrants. Aquells que han pogut sobreviure amb aquestes fronteres que causen tota aquesta quantitat de morts, després arriben a les ciutats i contínuament segueixen sent maltractats, com ara això, el desallotjament de la nau d'aquí Poblenou, que ha deixat a 300 persones sense habitatge, sense manera de guanyar-se la vida, i condemnar-nos a aquesta invisibilitat que es vol denunciar amb aquesta acció. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino para burlar la ley, perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino por no llevar papel. Pa' una ciudad del norte yo me fui a trabajar. Mi vida la dejé entre Ceuta y Gibraltar. Soy una raya en el mar, fantasma en la ciudad. Mi vida va prohibida, dice la autoridad. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino por no llevar papel, perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino, yo soy el quebra ley. Mano negra clandestina, peruano clandestino, africano clandestino, marihuana ilegal. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino para burlar la ley, perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino por no llevar papel.
argelino clandestino, nigeriano clandestino, boliviano clandestino, mano negra ilegal. شوف الله يخليك اذا ما تسالي اذا ما تدوز السوق شوف دابا سمعت من الشمال ديال كندا نقول 20 ناس يمشيو لموريتانيا ويجي معاهم باش يلقى يزيد